No es que en esa época la palabra tenía más valor que una firma. O sea, que le robaron la plata. Le robaron la plata. Hombre, si tenía el cero y dijo que tenía fue algo verídico, eso sucedió con Don Trino. Don Trino tenía él era cuando se hablaba con él, mi abuela me decía que él era muy carismático y era muy dado a las leyes y a las normas, y las cosas son así porque tienen que ser así. Entonces, ese fue Don Trino, que tampoco podemos decir que fue loco. Ok, sino personaje. Un personaje. Trino también estaba arreglando una vez la casa. Y llegó un muchacho y le dijo: Don Trino, haga el favor y me presta su escalera. Y le dijo: coja la mía que yo me cojo del hisopo. El cole escuela, con las papas chorreadas. Esa idea de Carmen. Y nos las daban, no nos las daban siquiera ni en el plato, en un papel. En un papelito nos daban esta papa chorreada. Sí. Claro. Esa es la idea de Carmen. Esto sí es natural. Gracias. Desde mi vivencia, eso era algo muy maravilloso. Eso era para las ferias, en la época de agosto. Y eso tenía que ver con las reinas de Puerto Tejada, porque cada barrio sacaba una reina. Y el día sábado, que era, la coronación prácticamente se hacía como el domingo, porque el sábado era que veníamos a las noches luminosas. Las reinas andaban por se movían por toda la parte de estos ríos, salían desde ahí de los pescadores, y era maravilloso venir a ver porque había muchos juegos pirotécnicos, traían lo que era los juegos pirotécnicos, pero a la orilla de toda esta parte del río, todo esto lo iluminaban muy bonito con puros juegos pirotécnicos. Y entonces la banda de Pedro Zapes, todo eso era lo que... Ah, ¿no era la banda del Padre Marín? No, la de Pedro Zapes, Es la misma, ¿cierto? Ahí también estaban ellos. Pero era maravilloso venir a ver pasar las reinas en sus canoas muy bonitas, muy bien arregladas por esta parte del río, y luego prendían todos los juegos pirotécnicos, y entonces era lleno de gente de todas partes, Era el castillo. Ni de unas ferias tampoco maravillosas. No podemos disfrutar nada porque ya todo eso se terminó por la causa pero por la causa de la violencia, porque si no fuera por eso, pues estaríamos todavía disfrutando. Cuando salíamos a investigar con el profesor Héctor Elías Sandoval, llegamos precisamente porque él era parte también de las noches luminosas, y llegamos aquí a donde era antes los pescadores. Ahí ustedes saben que el río era abundante en agua. Todavía en esa época se sabía cuándo iba a llover y cuándo no iba a llover. En esa época los ríos se volvían tenían unas crecientes, y según la época que hiciera, se sacaban las balsas. La idea de sacar el reinado surge precisamente de las dos aguas. Nos contaba el papá del muchacho que hoy ahí, porque tengo que sacar ese reportaje que se le hizo hace como unos 20 años, todavía lo tengo. Y allí llegaron Sofonías Vidal, ahí llegó Héctor Elías Sandoval, ahí llegó la señorita Silena, a mirar cómo se sacaban las reinas de Puerto Tejada por la orilla del río. Ya
ya en Puerto Rellena, en López, por allá en los lados de Puerto Rellena, ya se hacía por el río Cauca. Allá se hacía ya ratico, se sacaban los reinados por el río. Y empezaron ellos, ¿dónde conseguimos las balsas? ¿Cómo vamos a hacer ese trabajo? Y llegaron aquí a los pescadores, que fueron los primeros que prestaron sus balsas para montar en ella y hacer ese trabajo del reinado. El reinado para esa época no se hacía por belleza, aunque anteriormente se hizo, porque no sé, creo que una de las primeras reinas que hubo protejada fue Ceni de Lazo, profe. Su hermana fue yo por ahí tengo una fotografía de ella en el reinado, y anterior a ella había el reinado del cacao. El reinado del cacao también se hizo aquí, pero en esa época no había, no se sacaban por el río, sino que se sacaban a través de las calles, por las calles. Raquel Villegas. Exactamente.